klik bak dinding ratapan nyan. Peureuseh dinding nyan lagée dinding bak Facebook. Neukalon han patéh neujak leubuek, neudara di rumoh saboh grup hom neuleubu. Keunan adu bak FB, sebel-sebel mamak, pusing pala Barbie. Aneuk dara lam gampông nyoe mantong isok luweue keutat até lewat neutunyok. Biek Yahudi. Iteujeuet jak lom rot keu droeneuh. Nyoe kon até ka ijak dara luweue keutat, teungoh teujeuet kupi. Ha? No, no. Ci mupakat sama-sama ta, biek Yahudi. Nyan beuneuyakin rot panggôi nyoe hana lewat tu. Oleh nyan nyang keudua dakwah Yahudi yaitu rot segi kalon televisi lawét nyoe. Ureuëng carông percintaan uroe nyoe bak TV. Ureuëng carông meurampok uroe nyoe kalon filem bak TV. Aneuk miet jameun neukalon hantom ikalon TV lagée lôn ubeuet. Até teukeudi geuboh nyan watée nyan lé mak teuh, "Hai mak, kok kana adék su nyan? Peujeuet?" "Oh, itiek lé kapai beuklam." Ai kamoe patéh adék itiek kapai. Kalon ka sakét ari mak sambot, "Aneuk jinoe nak peugah itiek lé kapai, hai patéh lé." Karena kali kalon bak filem pernikahan dini ka meurot. Maka bék that peumurée TV bak aneuk. Oleh nyan paleng bahaya dakwah Yahudi nyang keulhée geupeunan deungon segi media. Paleng ubeuet lôn peugah malam nyoe nyang geupeunan deungon Facebook. Na turi teuh Facebook. Nyan Facebook nyan peureuseh lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi sithon sigoe ijak bak dinding nyan, nyang na uneuk-uneuk isampaikan bak dinding nyan uroe nyoe. "Aku tak suci lagi," keunan ijak klik bak dinding ratapan nyan. Peureuseh dinding nyan lagée dinding bak Facebook. Neukalon han patéh neujak leubuek, neudara di rumoh saboh grup hom neuleubu. Keunan adu bak FB, sebel-sebel mamak, pusing pala Barbie. Dia gambangai lé yub, oke lé yub. Meunan cit kadang na tagun kuah jeureubok cok uroe ka poto lé mak geutanyoe bham, jeureubok teusambai. Paki ureuëng gasien nyang hai geubloe eungkot, keupeue keunan tajak uplot, kan tauplot bak muka linto bham taghom. Kon hanjeuet main Facebook, lôn na cit Facebook uroe nyoe. Cuman meunyoe nyan bermanfaat, silahkan. Bék gadoh bak Facebook laloe, na ya agam-agam bak keudai kupi hana meuho jak gadoh ngon status, "Kutanam sayang kau sakiti. Kutanam cinta kau khianati. Kutanam rindu tak kau hargai. Akhirnya kutanam bom biar semuanya mati." Ikomen iyup lé awak laén, awak gampông siblah. Apa? Meunyoe ciret lam WC neujak, bék bak FB neujak toh. Ka lé dawa yub ka hana amphon. Peue kah? Beuho kah? Jak keunoe ka dawa. Keupeue buet tajak tanom bak status, tajak tanom capli-capli, boh-boh halia, reuteuk-reuteuk na cit pai. Peue buet teuh bak FB tak teumanom inan? Maka ureuëng geutanyoe Aceh keuturonan raja, buet bék susah, keurija bék payah, gaji beumeuruwah, beudôh éh poh 8, muka gohlom teurah, rukok beukana bak babah.